háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile duwa. Aijja 29 tarík, 6 mac, 2026. Onorár muúntu aziya agigói kissú dorhari Rohingyar hóbor loiyóre. Hás gorí aziya kissú Bangladecór muhájer kemor mazé asé dé Rohingya ókkolóre kissú hotá buzái diyum. Kemor mazé ARSA alikinor torfóttu yó maincóre zulúm gorér hoódde endilla report ókkol añárár hañsé aiyér. Iínor mutallek kissú hotá hoiyum. Ar kissú Arkanor zennán Butidong town asé, yíanottún uggúa bái ziyólottún suri goríyóre, Mog bagi ziyólottún suri gorí aiyóre Bangladec foijjonto foóñiccé hoódde bái ibár babote kissú hotá hoiyum. Hás gorí acá gorídde fura Rohingya zatiye aziyar hóborgán fura foijjonto fúniba. Aññí foóila cúrur mazé Bangladecór muhájer kemor mazé dhoilla bodhoilla tonzim ókkol uçí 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 endilla añára Rohingya pablikor uore zulúm goijjé dé asé dé, aij foijjonto organization uçók, tonzim uçók, muthé hókumot goré diyó Rohingyare loi, pablikor goribúnore loi, ar zulúm goré diyó goribúnore, mare diyó goribúnore. Tóile añára dhoilla bodhoilla dhahañt ókkolóre elzam ókkol di, dhahañt ókkolóre héndilla sábut cóño onoráre dahái. Tóile yíantu kissú din age ekkán bidiyó neeli accíl, yíanoré cára añára koumor muúntu tulí no dóri dé, ezabit no fai hísafe tulí no dóri. Aziya duwá tinnó báiye añára ekkán bidiyó diyaiyér. Bidiyó yíanor mutallek kissú hotá hoóna, ibá de ARSAr maincé goijjé buli hoór. En hoi. Tóile age aññí hoilé onorá buzí no faribá. Bidiyó honnánor loiyóre hotá hoódde yían agottú onorá bidiyó gán fúni felo. 1 minit bidiyó onorá yían fúno age. Siraje, Alikin Siraje. Holombor kamba. Alikin Siraje ri. Kiyólla maijjé dé? Fúnibar zotó. Yala onorá fúinno dé, añárar bóinnoye za hoiyé híyan onorá fúinno. Zennán Sirajja buli hoór, íte maijjé buli hoór, bidiyó yían agor bidiyó yían hoór tará, yían agor bidiyó, kintu añára zainto saádde, añárar kissú báiyainde hoitó saádde, zainto saádde, ARSA de maincóre zulúm nogoré buli hoór, iín ki héen hoiyóre añárar hañsé de deriya ók, aññí buzái di báiyain. Foóila cúrur mazé ze báiyainde añáre bidiyó gán diyaccó, onoráre hoiyúm de, tuáñrattú sábut ki asé, Sirajja hoóde híte ARSA de híyan. Yían aññí foóila cúrur mazé onoráre sual goijjí de. Ar zodi ke híte ARSA alekin ói tákile yó, añára endilla noói de, ze manúiccúa añárar koumoré zulúm gorér, insaniyotor hálaf ham gorér, tar fokké añára noó. Aññí social mediar mazé hotá hoóidde, aññí utar fokké noó. Ze añár Ruáingga zatire zulúm gorér, tar fokké noó. Foóila cúrur mazé aññí hoiyúm de, ARSA tonzimoré, tuáñra zodi ke Sirajja hoódde manúic híte ARSAr membor ói tákile, duniyar muúntu, koumor muúntu, zatir muúntu aní taré sáñza di dahá foribó, yián ARSA r uore furafuri hók. Añár zana motafek, aññí zeddúr refot loiyí, híte uggúa boro munafek. Híte boro munafek, íte ARSA r mazé accíl de óliyo, ehón ARSA r mazé honó taalukatte noraké de thaimor mazé koumoré zulúm gorédde. Tóile zetará am pablik ókkol asó, tuáñráre añára hámica maná gorát así. Tuáñra bisar haré doódde, añára bisar sai kiyólla hoódde, haré doódde bisar. Bisar tuáñrar átor mazé nái. Tuáñra mari nofaró. Tuáñráre kiyá mari faijjé, femilire te tará duizone aññí mari kiyá failló. Ar tuáñrar añta hañsór manúic hoçé gil. Alekín buli tará Bangladecór kemor mazé tará razniti faiyé néki? ARSA r nam diyóre zulúm goré yián hoór tuáñra. Kiyá ARSA re tuáñra Ruáingar giya beggún hókumot guñça gosá diyó néki? Nodó. ARSA ók, ARSU ók, ze honókiye ók, koumoré zulúm goré engol honókiyóre eri nodibá. Honókiyóre eri nodibá. Añára Ruáinga zatire honókiye ar hókumot gorí nofaribó. Añáráre giyó de thaimor mazé bicí zulúm goijjé tará. Dhahañtor átiyar dóri, Ruáingar torfóttu átiyar dóri, añár folana tonzim, dosana tonzim hoi hoi, añárar am pablikkunóre bicí zulúm goijjé. Tóile añárattú e zulúmottú niyala foredde óile añára nizoré bicí sokto doro gora foribó. Toi baade añára zulúmottú niyali faijjúm. Toi ze bái ende añáre bidiyó hín diyóre hotá hín hoór, aññí onoráre kessú hotáre buzá diyúm de dúr gorí. Zeno Arakan Rohingya Salvation Armyr law asé, kanun asé. Kanun híbar mazé taráre uggúa, ARSA r uggúa membororé, ARSA r uggúa membororé zodi ke honókiye ze honó hosúri sára tíyat guli goijjé héen hoilé don, tará wabes manúic híbaré guli gorí nofaribó. Hotá hol goijjó né? ARSA r zennúa law banaiyé, tará kitab, hókumotor kitab, tará kanunor kitab banaiyé, ibár mazé tará ARSA r uggúa membororé zodi ke añára Ruáinga zatiye hé durót zai honó hosúr sára zodi ke guli goijjé de óile don, tará wabes Ruáinga híbar uzu guli solai nofaribó. Héndilla kanun maniyoré ARSA r membor ókkol Alekínor mazé góille de. Tóile añárattú oddúr biccác no aiyédde, añárar uggúa bóinore, uggúa maiyafua zatire ARSA r uggúa membore át tuille hoódde hotá yían añára biccác gorí nofarir. Ar héndilla añárattú aró ekkán rasta asé de, Bangladecór kemor mazé añárar honó ARSA nái héen hoilé gona za. Yían aññí nizor mukké hoóir, añár ARSA tonzimor dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkole hotá yían hoiyé. Añára loiyóre, Alekín loiyóre, Bangladecór muhájer kemp loiyóre honó taalukot nái. Honó taalukot nái. Añára ná héçe hókumot gorír, ná héçe maincóre zulúm gorír, ná hín tuáñra sanda tulír. Honókkan loi añára taalluk nogorí Bangladecór kemp loi. Añárar zimmadar ókkole sáf sáf gorí koumor muúntu aññí hoói diyé. Baade yó tuáñra bidhibi gorí gorí ze bái báiye bidhibi gorér, bái báiye duara duara ARSA r Alekínor né, Alekínor né engori tulédde, hín tulí honó laf noóibo. Hín tulí honó laf noóibo. Añárar ARSA ye honó eddin uggúa maincóre héndilla hamla goijjé de, maijjé de, mari félaiyé de, héndilla sábut só honókiye dahái nofaribó. Zodi ke héndilla goijjé de óile yó te kanunor hélaf goijjé, taré kotol gora foribó. Kotol tará ARSA ttu ke gora foré, tuáñra goró. Zetará kempor mazé asó de murubbi ókkol, bái boináin ókkol asó, tuáñra kanun nizor átot lo. Kempor mazé kiyór hókumot? Añára hókumot zulúm íba boddac gorí nofarí no né, Arkanottu añára ei Bangladecór mazé hézirot óiyi de. Aziya añára kempor mazé zai baade zodi añáráre hókumot gorér héen hoilé, ar hízirot ebálla zaga nái. Yala muúmikká zaibálla. Maincóre, manúic uggúa fisá hoitte hoitte debalat ozi giyé goi héen hoilé, manúic íbattú muúmikká kessú thaim za foré. Ó Ruáingga zati ókkol, Bangladecór kempor mazé zedún asó, onoráre hoóidde, muúmikká ozo. Muúmikká ozo, ar fisá nozaiyó, hotókkal zaiba bazi ól. Social media mazé aññí hañdor giyai. Baade e femilire aiyóre tará mari faijjé dé. Ó tuáñra añta hañsór manúic hoçé giyíla? Tará duwá manúic aiyóre tuáñrare maijjé hoódde. Tuáñra añta hañsór manúic héndilla ke saá táko? Ó tuáñra gairot endilla kiyólla dilor mazé gólai nofaró Ruáingga zati ókkol? Ó baf ókkol, ma ókkol, tuáñráre barbar, barbar añára hoóat así no ni? Tuáñrár bisar honó kiyé gorí nodibó, yar age gorí dil diyó nái. Yayé noder, sármeyó tuáñráre honó kiyé bisar gorí nodibó. Zar bisar tattú gorá foribó. Iín añára keémottún cúndor gorí refot loi saiyí, ze manúiccún maincóre zulúm gorédde asé, dhoilla bodhoilla tonzim ókkolor nam di, iín de asé zalem ókkol, kidnapar ókkol, kúni ókkol, beiman ókkol, ítara zulúm gorédde. Ítarar background cúndor gorí sailé honó uggúa tonzimor giyaloi honó baza nái. Tonzimor nam diyóre tará zulúm gorédde. Héndilla tonzimor mazé góllil de, kessú din maincóre dahái bolla, training loi bolla, héndilla dhoilla bodhoilla plan gorí tará neeli baade koumoré zulúm gorér, dhahañthi gorér. Tóile zodi ke tuáñra e zulúmottu basa foredde óile tuáñrattu barbar tarár uore hámla gora foribó. Yar age zendilla, héndilla, kemp ókkolor mazé dhahañthi ókkol dóri dóri baijjaila, héndilla rasta abar cúru goró, sáf gorí uzu ói zaibó goi. Acá gorír onora hotá yián clear bábe buzí faijjó. Yián dui dhoilla, tin dhoilla gorí buzá di, ek dhoilla óilde, añárattu Bangladecór kemor mazé ARSA, honó ARSA nái. Dui lombor mazé óilde, zodi ke híte ARSA, Sirajja hoódde híte ARSAr member ói tákileyó, ARSAttún bisar gorí dahá foribó, yá ekkán. Tin lombor mazé óilde, añára honó kiyóre bisar nodiyum, nizor bisar nize goijjum, héndilla zodi sárme aiyédde óile, baijjá catta goríyum. Acá gorír onora hotá yián clear bábe buzí faijjó. Tóile aiyí ehón kessú Arkanor hóbor hoói. Arkanor zená Butidong town asé, eçé Arkan fura Arkanottú 14wán townore Mog bagi ókkole kobza goijjé hoódde, iín bicí cánti der buli hoór. Hon tará hoódde, zenín zalem ókkol asé Arkanor bútore hétara. Zalem ókkol zetará Mog bagi ói giyé goi, Mog bagir dalal boni giyé goi, WI kúr ókkol boni giyé goi, etará hoóde, añára hoóde Arkanor mazé bicí cúndor gorí así, bicí asan loi así, bicí kúcit así, azazi loi así. Uggúa bái, Butidongottún endilla ziyólottún dáiyori aigiyói Bangladec foijjonto foóñiccé. Bái, uar uggúa bái Malaysiar mazé asé bóle, bái, ibáre tuaibólla hoiyóre ekkán video gorí social mediar mazé diyé. Agottún añára e bái uaye ki hoitó saádde añára ekkána fúni sai. Fúni baade aññí kessú Arkanor mazé zedún ar Ruáingga zati asé ar duniyar kúlor bútore zedún Ruáingga asé, iínoré kessú hotá aññí buzáiyum. Age onorá e bái uaye hontú zulúm háiyore hon sistem loi aiccé dé onorá ekkána gorí fúni felo. Rahmatullah barakatuhu. Nekka gore, ore hajja bollari hari balaye, Isale mere hari balaye, Nobi Sidde hari balaye. Ete ara hatta bua ziyarat ase. Mabba gita ara subida ashe. Ar bái amare, Malaysia se taka se la Allah bái de bái se Rahmat. Ar bái le bái soinur. Ar bái amare se taka taka. Ar bái ar lobor gole ar tara kagare. Ar taka rana ya ar to to. Iman Hosen. Naikkan dangor Iman Hosenor fua, ar bafe matá debal, baf matá bari, matá bari félaiye, baf mori giyói. Te ar bái uitari, baf bage zora di félaiye, Jamal Hosenor ya. Te ar Allah bari are cúndor gori bái, ai tuáñra are cúndor gori are hotá gán, tuáñra ke zara bolla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Are ke gori, tuáñra ke gori, ai bái Allah bái. Tor báiyor nam? Ar báiyor nam Masulin. Malaysia táke de? Há, Malaysia. Há, laga diya, wah. Oi, thík asé. Fúnibar zoto buzí dóngor nakkán dóngor manúic bóle, ók, ze diyar ók, onorá to fúnibar zo báibar hotá. Eçé yala ke Arkanor mazé zendin cánti raikké, cánti der buli hoór doiyos ókkol. Ó munafek ókkol, tuáñra de añáráre mazé mazé kol gorí, kol gorí zalo. Añára hoóde hín beggún misá hén hoóno niya. Yóntu kessú dinot de 2 din, 3 din, 4 din age ó don añáráre ezzon Arkanottú kol gorí Mog bagi bóle híte añára hoódde, tuáñra Arkanor hálot ki zano de? Arkanor mazé añára hondilla azazi kúcit mazé así, tuáñra Arkanor mazé Ruáingaré zulúm gorér kiyólla hoór añára hoódde. Ín ki? Ín ki? E Ruáinga zatire Arkanor bútore rañdí rañdí há feler noni Moge? Ó Ruáinga zati ókkol, tuáñra nizam mari kiyólla táikko? Ó duniyair mazé zedún Ruáinga asé, edúnor homot de. Bái, ibár hotá fúinno to, fólanar zogorá diyé, dosónare zogorá diyé, fólanar mari félaiyé, endilla mor baf dhebalot matá mari mori giyói, mor báiyoré zogorá de félaiyé. Iín Arkanor hálot. Fitta fári zagói bái ain. Ó Ruáingga zati ókkol, beci din ór añára zulúm hái aiyér, aijjó añára zulúmor mazé. Age zahéri añára hoói faijjílam, ehón cúppe cúppe gorédde Mogé zulúm. Tará ki ziyólhána banaiyé dé? Tará ki hókumot gorédde? Arkanor bútore ki hókumot gorédde Mog bagiye? Arkanor mazé hondilla gorí tará hókumot búa goráiye dé? Ó Ruáingga zatir lidar ókkol, tuáñra ki saá táikko dé? Tuáñra ki buzíba dé? Tuáñra hoóñtte buzáiba dé koumoré? E maincóre endilla gorí zulúm gorédde, súnna eggín manúic lidari bon gorí rakí zogorá di mari félaiyé dé, tuáñra kiyólla nizam mari táikko dé? Ó Ruáingga zati ókkol, tuáñra kiyólla nizam mari táikko dé? Beggún nalo zogói lorai goríbolla, fottí ezzon foti foti nalo. Ó bazi ól, endilla gorí añára zulúm hái ar hotókkal tákiyum? Ar zulúm hotókkal bordac goríba? Ó Ruáingga zati ókkol, bái, ibár hotá fúnile tuáñr holizar bútore hafi no uçé? Añárattú to holizar bútore hafi uçé. Aziya bái ibáye dui sair fañs zon, háñt zon, 10 zonor hotá hoiyé. Héndilla cót cót, házar házar ziyólhánar mazé añára Ruáingga zatire zulúm gorédde, maredde. Beci zulúm goré, beci zulúm goré. E Arkanor bútore Mog bagiye bon gorí raikké hoódde hín 4 dinor mazé ek thaim bát de dé. Héçe forannán raké dé honó dhoilla. Yíanttún 6-7 din, 8-9 din agiyó uggúa fua Bútidong ziyólottú nil aiccé dé bóle, Mog bagiye mani ar rakí no fare dé, félai diyé dé duror mazé, gaa matáttu lóti théngor nok foijjonto gaa feñsara bade kessú nái. Gaar mazé añçí gam bade kessú nái. Dabai goríbolla yá Bangladecór hékule fare. Toi iín añárar Arkanor hálot, Arkanor mazé Mog bagiye bóle Ruáinggare beci cánti der. Iín cántir hálot, cántir hóbor. Añárattú foóila cúrur mazé Arkanor mazé larái zaiyum de thaim híbar mazé agottún añárattún héndilla añárar ducmon ókkol fúrai fela foribó. Añárar ducmon Mog no, añárar ducmon Borma no. Ehónor mazé añárar ducmon zenín Arkanor bútore Ruáinggar namor lidar asé, Ruáinggar namor Mog bagi asé, Ruáinggar namor ukkúa sekretari komiti ókkol asé, iín agottú fúrai fela foribó. Añára dekí de hétara gorédde zulúm, tarár hotá ekkada no mane héen goillé mottón Mog bagire dhahaiyóre de félaiye. Itar golaiyér. Golaiyér ze 4 bosór, 5 bosór rakí héçe moille félai diyé, no moille homaz kom foranná loire hondilla honomikká de félai diyé. Iín ki? Ó mor Ruáingga zati ókkol, añára har acá loi bói táikki dé? Añára kiyólla bói táikki dé? Arkanor bútottún añárar freedom fighter ókkole dhak marat asé, añára tarár dhakor cára ká no dir? Tará zodi ki aziya añára 1 bosóre 10 zon, 20 zon, 100, 200, 500, 1000 endilla gorí manúic zata moddón, aijja añárattún 12-14 bosóror mazé 10-20 házar manúic training diya nal complete tákito, 20 házar manúic ekkán Arkan azad goitté no laibo. 20 házar manúic no moribó, añárar Abu Ammar sábe yar age hoóil ni? 10 házar manúic do, 5 házar cóhid óiyum de, ar 5 házar añára dec azad goríyum. Aiyó Arkanor bútore, aiyó larái goró bái. Añára tarár dhakor cára no dir. Añára tará dhahíle no mati, nizam mari tákir. Kiyá añára zar boittaté kúcit, zar boittaté cántit, Bangladecór kemot sót tarár boittaté tará cántit, Malaysia sót tarár boittaté tará cántit, Saudi Arab ot ze ze decót asó. Zar gáte zar cántit te tuaidde. Aziya añár boinore ar zone zulúm gorér, añár báiyore ar zone mari féler, añárattú hé hóbor nái. Añára kemor mazé biya gorír, mela gorír, dhoóñr dhoóñr, dhoóñr dhoóñr gal gorír, duandara gorír, zar bizines, zar sífuarir mazé, zar gillótte bizit fori giyé goi. Arkanor bútore ziín Ruáingga asé, añárar maa boin asé, iínoré Mog bagi ókkole rañdí rañdí hádde híin oddó añárattú honó kiyal nái. Maincóre maincé zogorá de féler. Ziyólor mazé honó hosúr sára, hé duror mazé ziyólor mazé golai ze tará nize háito no fare, ziyólore háiddo hontú dibo ítara. Ítara hókumot óiye niki, aijjó ítara ze kanun boiye niki, tará ze dec boinne niki yián. Na, tará nize hái no fare de eçe, e ziyóle ókkolore hána hontú dibo ítara. 4 dinor matá, 5 dinor matár mazé ek mala, ek dui manúic gorí bát de. Híin ó raite 2 3 baze zai, dúr dúr mare híin diyóre. Ó Ruáingga zati ókkol, Allaye añáráre musolman hoi Islam dormor bútottu banaiyé dé, yiánolla beci cúkuriya gora foribó Allar hañsé. Aziya añára duniyar uggúa sára zati ói baade Añára endilla begairot bedanai sára gorí boi táikki dé, añárattú beci corom lagon sa. Hailla binná kiyamotor maçor mazé Allaré honó juab dibolla añárattú juab no tákibo. Ruáingga zati ókkol, yá óile ekka úñco, yá óile ekka súto, añára mure thiañ, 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 thiañ gorí kemor mazé mori zai noóibo. Añárattún Arkanor mazé añárar maa boinaindóre zulum gorédde, iínoré zui kiyar raká foribó. Acá gorídde fura Ruáingga zatire aziya onoráre añí kessú hotá buzái faijjí. Aziyar bídiyo añí eddúrot fúrai dir, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boinain, zetará mor bídiyo re hámic kom só ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.